Down. Yeah, are the lennates. Jaa, võt. Kolmate liin. Aga ära ette luge. Nii. Ja beebi kõik ütleks ole laulu tämpetse. Äikese koosolemise lõpetuses illus. No nii. Aga allatud märkega mu kõik sõna meile. Mulle ei ole enam ihe päev. Mulle ei ole laulet. Mis sest, et aastat kauvad ja aed ja rennad ees, sa hoia kuldseid päevi ja rõõmu südame sees. Sest juuksed kallid ja tollid kangedki, sa nooreks jääd ja sätsu võib jääda üldegi. Minal prillid ja veidi kortsus pann, kui tantsiks varbad villi.